Assalamualaikum. Eh, Kan, kamari lalu, Kan. Ado ka Mak kecek sabanta, Kan. Iyo, Mak. Mano Kan? Iyo, Mak. Ado apo, Mak? Ado ko karajo nan ka ambo tolong? Kok iko banyo, Kan. Kalau Mamak tetap batahan di kampuang ko, yo ndak tolok Mamak manyakolahan Akan doh. Pai marantau Mamak banyo, Kan. Awak indak baladang, indak basawah siko tu, Kan. Baa caro Mamak ka mambayai Akan ka sakolah, nan makan, nan inyak iten, eh. Baa Akan, eh. Yo, ndak baa doh, Mak. Bialah ambo manolong Mamak sajo. Kalau ndak tolok Mamak manyakolahan ambo, bialah samo-samo kito ka ladang urang, Mak. Jan sarupo itu, Nakan, lah. Nakan ketek baru ka gadang lu. Sapatuiknyo Nakan untuak karajo lah. Kok baitu juo kato Nakan jo, raso basalah Mamak ka mandiang ibu Nakan nyo. Jadi, apo rencana Mamak lai, Mak? Yo, kalau ka mancaliak Mamak taseso, yo, raso ndak ka tolok dek Nakan, Mak. Kalau iko yo baa, Kan. Mamak cubo jo lah pai marantau dulu. Mamak tingga Nakan jo kawan Mamak. Baliau lai ado untuak manyakolahan Nakan. Kalau lah ado Mamak rasoki bisuak, yo Mamak kiriman tiok bulan untuak Nakan. Baa Nakan? Yo, kalau baitu kato Mamak, yo ambo manuruik sajo nyo, Mak. Yo lah, Kan. Kok baitu nyo, Kan. Yo, kok komeh lah, Kan lah. Ansua-ansua lah. Bisa lo Mamak maanta Nakan bisuak, ka tampek kawan Mamak lah, Kan. Siang. Jadi, Mak. Yo, Mak. Ayo, Kan. Mak, jauah lai, Mak. Eh, dakek lah, Kan. Dari tadi jalan lai, Mak, lah panek kaki, lah pogel. Sabalah, Kan. Iko muko den, Kan, ah. Capeklah kaki, Kan. Jar, oh, Jar. Oh, Jar. Eh, mati rumah tu. Jar, oh. Eh, Bang Rul. Eh, sehat, Jar? Lai sehat, Rul. Alhamdulillah. Awak tanah Nakan nak sekolah. Cubo lah, sehat. Itu di dalam lah, mata lah. Jadi. Jadi masak. Ko, Jar, ah. Ado janji awak nan kapatang nan mah. Itu ah, nan maanta Nakan nan patang ah. Janji, Mak? Janji apo tu, Mak? Eh, indak, Kan. Mamak ko patang lah bajanji jo apak ko patang untuak maanta Nakan ko. Tapi Mamak ka pai barantau yo, Kan. Iyo, Mak. Iyo, Ki. Pokoknyo kalau Rizky tingga di siko jo apak, aman nyo dah. Jadi, Pak. Ndak baitu doh, Jar. Ambo yo ka barangkek jo sore yo, Jar. Ambo baliak lah pulang lu deh. Baliak lah ambo pulang lu. Ndak baa doh, Rul. Nakan tingga siko jo kawan Mamak deh. Jadi, Mak. Yo, Mamak baliak lah pulang, Mamak ka barangkek tapi. Baliak lah, Mak, lah deh. Jadi, Mak. Ayo. Baliak lah ambo dah, deh. Ah, dih, Rul, elok jalan ko. Ah, dih. Aja. Ya, Mak. Assalamualaikum. Salam. Ah, kawan, nyanyi dah leh, kawan. Alah, kawan, dari tadi nyanyi ka nyanyi, ah, dah panek, kawan, ah. Nyanyi lah, kawan, ah. Bangau lah kalau ndak ado rezeki tu, ndak, kawan? Iyo, kawan. Tapi, kalau lah pulang mamak dari rantau, suatu nyo dibaoknyo dek mamak tingga siko lek mah. Emangnyo si Rizky tu ndak pai samo mamaknyo ko tu? Kalau ndak salah, gaek awak tadi carito, si Rizky tu dititip dek mamak di tampek kawannyo. Kalau ndak salah di kampuang sabaliak tu ah. Kawan dek mamaknyo tu. Kalau gitu, lai ka sarobok juo samo Rizky tu, kawan. Dek sekolahnyo sampai dipindahan pulo dek mamaknyo, kawan. Nah, yo itulah, kawan, yang jadi tando tanyo tu itu ah. Dek sampai sekolah dipindahannyo tu, eh. Eh, ko pai ka ma ko? Eh, Pak. Ka pai mintak surek pindah ka sekolah yang lamo, Pak. Tapi awak ka pindah sekolah ka siko. Sekolah? Ang di siko pai karajo, ndak pai sekolah ado lele dang. Eh, tapi kato mamak, awak pai sekolah ka siko, Pak. Ang tingga di siko jo mamak tu jo den. Yo, Pak, Pak. Kini ang tuka baju ang, barasiahan kodai ko. Jadi, Pak. Pandai bana. Ang harus manuruik kato den. Mambangkang ang labiah den. Jauah den sangko awan lah takicuah denai ruponyo. Urang banci den sangko sayang, ka batin lukonyo turiahkan, ndak dapek mamintak ampun den jadinyo. Ki, kamari urang lu. Yo, Pak. Ang kan aslinyo anak patani. Jadi, den pikia-pikia ndak cocok ang sanang-sanang di kodai ko tu. Ah, rancak ang cari pangkua tu lah. Karajo ang di parak tu nah. Di ma pangkua, Pak? Tu pangkua lua tu ambiak ah. Nanti, Pak. Iko pangkua, Pak. Itu nah pangkua. Sabik nang. Tu nah pangkua dah. Ah, itu nak ditontu urang dah. Tapi lah karajo parak tu lah. Di, Pak. Mangko den namuah, kironyo racun nan babiso, lah taminum, lah denai makan, nan kini mambuek hanguih dalam dado. Kok den tahu dari dulu, co iko sipaik Tuan, pado den hilang malu, pia mati ndak makan. Siang karajo tetap den batau. Iyo, Pak. Ang turun lah karajo. Tangguang sansaronyo. Ah, lanjuik lah karajo. Ado juo kodai cek lu. Ubek, sakik bia den tahan, nyampang umua.